Quand on est tout blasé, quand on a tout usé, le vin, l'amour, les cartes, quand on a perdu le vice des bisques d'écrevisses, des rillettes de la Sarthe, quand la vue d'un striptease vous fait dire quelle bêtise, vont-ils trouver autre chose? Il reste encore un truc qui n'est jamais caduque pour voir la vie en rose. Une bonne paire de claques dans la gueule. Un bon coup de savate dans les fesses. Un marron sur les mandibules. Ça vous fait une deuxième jeunesse. Une bonne paire de claques dans la gueule. Un direct au creux de l'estomac. Les orteils coincés sous une meule. Un coup de latte en plein tagada. Ça enterre tout. La drogue et l'aspirine, les épinards, la chenouf et la badoie. C'est bien plus bas que de foie gras en terrine, car c'est moins cher et ça n'alourdit pas. Une bonne paire de claques dans la gueule, et la vie reprend tout son prix. Chaque matin, quand on se sent seul, claquons-nous la gueule entre amis. Quand elle a foutu le camp, en emportant l'argent et la machine à coudre, en vous laissant l'évier plein de vaisselle, pas lavé, et le sel dans le sucre en poudre. Quand votre meilleur copain téléphone le lendemain en disant « Viens la reprendre », on ricane, et l'on pense « Attends un peu, Hortense, qu'est-ce que tu vas prendre ?» Une bonne paire de claques dans la gueule, un bon coup de savate dans les fesses, un marron sur les mandibules, ça t'offre une deuxième jeunesse. Une bonne paire de claques dans la gueule, un direct au creux de l'estomac, les orteils coincés sous une meule, un coup de pompe en plein tagada. Tu t'ennuyais dans ma petite chambre, tu soupirais, tu voulais du nouveau. Dorénavant, de janvier à décembre, compte sur moi pour t'offrir à gogo une bonne paire de claques dans la gueule. Et ça me consolera, ma chérie, des soirées où tu manœuvrais le rouleau à pâtisserie. Chien! Salope! Avez-vous vu un homme à poil sortir soudain de la salle de bain, dégoulinant par tous les poils et la moustache pleine de chagrin? Avez-vous vu un homme bien laid, en train de manger des spaghettis, fourchette au poing, l'air abruti, de la sauce tomate sur son gilet? Quand ils sont beaux, ils sont idiots. Quand ils sont vieux, ils sont affreux. Quand ils sont grands, ils sont feignants. Quand ils sont petits, ils sont méchants. Avez-vous vu un homme trop gros extraire ses jambes de son dodo, se masser le ventre et se gratter les tifs en regardant ses pieds, l'air pensif? Vous mariez pas, les filles, vous mariez pas. Faites plutôt du cinéma. Restez plus seul chez votre papa. Devenez serveuse chez un bougnat. Élevez des singes, élevez des chats. Levez la patte à l'opéra. Vendez des boîtes de chocolat. Prenez le voile. Vous prenez pas. Dansez à poil pour les gagas. Soyez radeuses, avenue du Bois. Ne vous mariez pas, les filles. Vous mariez pas. Avez-vous vu un homme gêné rentrer trop tard pour le dîner, du rouge à lèvres sur son col, des flageolants sur la guibole? Avez-vous vu au cabaret un monsieur qui n'est plus très frais se frotter avec insistance sur une petite fleur d'innocence? Quand ils sont bêtes, ils vous embêtent. Quand ils sont forts, ils font du sport. Quand ils sont riches, ils gardent l'artiche. Quand ils sont durs, ils vous torturent. Avez-vous vu à votre bras un maigrichon à face de rat, frisé, ses 3 poils de moustache, et se redresser, l'air bravache? Vous mariez pas, les filles. Vous mariez pas. Mettez vos robes de gala. Allez danser à l'Olympia. Changez d'amant 4 fois par mois. Prenez la braise et gardez-la. Cachez la fraîche sous vos matelas. À 50 ans, ça servira à vous payer de beaux petits gars. Rien dans la tête, tout dans les bras. Oh, la belle vie que ça sera. Si vous ne vous mariez pas, les filles, si vous ne vous
voyez pas. Le petit commerce. J'ai vendu du mouron, mais ça n'a pas marché. J'ai vendu des cravates. Les gens étaient fauchés. J'ai vendu des ciseaux et des lames de rasoir, des peignes en corroso, des limes et des hachoirs. J'ai essayé les fraises. J'ai tâté du muguet. J'ai remballé des chaises, réparé des bidets. Je tirais ma charrette sur le mauvais pavé. J'allais perdre la tête. Mais j'ai enfin trouvé. Je roule en Cadillac dans les rues de Paris depuis que j'ai compris la vie. J'ai un petit hôtel, 3 domestiques et un chauffeur, et les flics me saluent comme des leurs. Je vends des canons, des courts et des longs, des grands et des petits. J'en ai à tous les prix. Il y a toujours amateurs pour ces délicats instruments. Je suis marchand de canons. Venez me voir. Pour vos enfants, canons à vendre. Avec votre ferraille, on forge ces engins qui foutront la pagaille parmi ceux du voisin. Ça donne de l'ouvrage à tous les ouvriers et chacun envisage de fonder un foyer. Pour se faire des finances, on fabrique des lardons. On touche l'assurance et les allocations. Ça n'a pas d'importance, car lorsqu'ils seront grands, ils iront en cadence, crever, pour quelques francs. Je vendais des canons dans les rues de la terre, mais mon commerce a trop marché. J'ai fait faire des affaires à tous les fabricants de cimetières, mais moi, maintenant, je me retrouve à pied. Tous mes bons clients sont morts en chantant. Seul, dans la vie, je vais, sans souci, au coin des vieilles rues, le cœur content, le pied léger. Je danse la carmagnole. Il n'y a plus personne sur le pavé. Canon en solde. Canon en solde. Il ne faudrait jamais laisser les intellectuels jouer avec les allumettes. Mon oncle, un fameux bricoleur, faisait en amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie, question de travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences, et le soir, il rentrait chez nous et nous mettait en transe en nous racontant tout. Pour fabriquer une bombe, mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. Pour ce qui concerne la bombe H, c'est pas beaucoup plus vache. Mais une chose me tourmente, c'est que celles de ma fabrication n'ont qu'un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, tâchant avec amour d'améliorer le modèle. Quand il déjeunait avec nous, il dévorait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce qui tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et un soir, pendant le repas, un tonton qui soupire et qui s'écrie comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaie d'augmenter la portée de ma bombe, et je ne me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est l'endroit où elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Sachant proche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était aussi petite. Mais sitôt qu'ils sont tous entrés, il les a enfermés en disant « Soyez sages !» Et quand la bombe a explosé, de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tonton,
devant ce résultat, ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal, on l'a traîné, et devant les jurés, le voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu, en mon âme et conscience, qu'en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras. Alors on le condamna, et puis on l'amnistia, et le pays, reconnaissant, l'élut immédiatement chef du gouvernement. Le poème suivant de Boris Vian est précédé volontairement d'une pensée d'Albert Einstein. La pire des créations, le militaire. Ce ne peut être que par erreur qu'il a reçu un cerveau. Une simple moelle épinière lui suffirait amplement. C'est le tango des bouchers de la Villette. C'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et la mourette et boire du sang avant qu'il soit tout noir. Faut que ça saigne. Faut que les gens aient à bouffer. Faut que les gros puissent se goinfrer. Faut que les petits puissent engraisser. Faut que ça saigne. Faut que les mandataires ou halles puissent s'enfourrer plein la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne. Faut que les peaux se fassent tanner. Faut que les pieds se fassent paner. Que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne. Faut avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et nourrir des vers comaques. Faut que ça saigne. Bien fort. C'est le tango des joyeux militaires, des gays vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des fameux va-t-en-guerre. C'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne. Appuie sur la baïonnette. Faut que ça rentre bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne. Démolis-en quelques-uns. Tant pis si c'est des cousins. Fais-leur sortir le raisin. Faut que ça saigne. Si c'est pas toi qui les crèves, les copains prendront la relève et tu joueras à la vie brève. Faut que ça saigne. Demain, ça sera ton tour. Demain, ça sera ton jour. Plus de bonhomme et plus d'amour. Tiens, voilà du boudin. Voilà du boudin. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être, si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher. Il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe et se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte. Au nez des années mortes, j'irai sur les chemins. Je m'en dirai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence. Et je dirai aux gens, refusez d'obéir, refusez de la faire. N'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, Monsieur le Président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes. Et qu'ils pourront tirer. Et qu'ils pourront tirer.
Il a dévalé la colline. Ses pieds faisaient rouler des pierres. Là-haut, entre les 4 murs, la sirène chantait, sans joie. Il respirait l'odeur des arbres, avec son corps comme une forge. La lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes. Il accueillit 2 feuilles jaunes, gorgées de sève et de soleil. Les canons d'acier bleu crachaient de courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il est arrivé près de l'eau. Il y a plongé son visage. Il riait de joie. Il a bu. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter. Pourvu qu'il me laisse le temps. Ah! Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de boire à ce ruisseau, le temps de porter à sa bouche 2 feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'atteindre l'autre rive, le temps de courir vers la femme. Il avait eu le temps de vivre. Paru dans le journal du dimanche 25 septembre 1956. Le dimanche en l'an 2000. En l'an 2000, j'aurai 80 ans. Juste. Je serai bien vieux. En général, je travaille le dimanche. J'espère bien que je ne travaillerai plus. Il y aura, à cette époque, de meilleurs postes de radio, de meilleurs postes de télévision. Mais je ne les regarderai pas plus que maintenant. La technique sera plus avancée. Mais les gens sont toujours aussi idiots. On ne pourra plus circuler. Les voitures resteront dans les rues, les rats y éliront domicile, et on ira se promener à pied. On ira voir, par exemple, les courses de taureaux mécaniques, avec des matadors robots. D'ailleurs, on pourrait y envoyer le robot de service, ce qui évitera de se déranger. Ce sera alors le repos complet. Il faut dire qu'il y aura beaucoup plus d'asiles. Tous les dimanches, on ira voir un parent ou un ami à l'asile, à moins qu'on y soit soi-même. Auquel cas, on attendra à son tour les visites dominicales. Pendant ce temps, il y aura des gens qui vivront à la campagne, avec les vaches, les poulets, la rivière. Des gens qui joueront de l'accordéon et s'amuseront localement à saigner le cochon ou à vendanger. Mais ceux-là seront bien tranquilles le dimanche. Personne ne viendra les déranger, car plus aucune route ne passera par un village en l'an 2000. La vie, c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé. On s'est contenté de mâcher. Et puis ça se gâte, cela. Ça vous fait mal. Et on la soigne. Et on y tient. Et les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher. La vie. Je mourrai d'un cancer de la colonne vertébrale. Ça sera par un soir horrible, clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrai d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrai de 100 coupures. Le ciel sera tombé sur moi. Ça se brise comme une vitre lourde. Je mourrai d'une jambe arrachée par un rat géant, jaillie d'un trou géant.
Je mourrai assassiné par 2 tueurs indécis et chauves à 2 heures du matin. Je mourrai sans m'apercevoir que je meurs. Je mourrai enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrai noyé dans l'huile de vidange, foulé aux pieds par des bêtes indifférentes, et juste après, par des bêtes différentes. Je mourrai nu, ou vêtu de toile rouge, ou cousu dans un sac, avec des lames de rasoir. Je mourrai peut-être sans m'en faire, du vernis à ongles aux doigts de pied, et des larmes plein les mains, et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera mes paupières sous un soleil enragé, quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille. Je mourrai de voir torturer des enfants et des hommes étonnés et blêmes. Je mourrai rongé vivant par des vers. Je mourrai les mains attachées sous une cascade. Je mourrai brûlé dans un incendie triste. Je mourrai un peu, beaucoup, sans passion, mais avec intérêt. Et puis, quand tout sera fini, je mourrai. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nus dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux nids truffés de bulles. Je ne voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous ses faux airs de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard dégoût, sans avoir mis mon zob dans des coinstos bizarres. Je ne voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine. Si, je savais que j'en aurais des traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues sous le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères, et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, il faut bien rester révérencieux. Je ne voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents, et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à s'entendre. Tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille pancroche. Je ne voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ça sera une impression fausse,
Car il me manquera mon élément plastique. Plastique utique qu'auront bouffé les rats. Ma paire de bidules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses et mon cul sur quoi je m'asseyois, mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux cérules, mes couvres mandibules dont je goûte pour les choix, mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rable, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des ducs et des duchesses, des papes et des papesses, des abbés, des anesses, et des gens du métier. Et puis, je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau, qui me servit à me prévoir sans vie, les os tout verts, le crâne venteux. Ah, comme j'ai mal de devenir vieux. Et pour conclure, ce sera Boris Vian, puisque, je le rappelle, c'est le 50e anniversaire de sa mort. Il n'est mort qu'à 39 ans, le 23 juin 1959. Conseils à un ami. Ami, tu veux devenir poète? Ne fais surtout pas l'imbécile. N'écris pas des chansons trop bêtes, même si les gourdes aiment ça. N'aimez pas l'accessoire idiot ou le sombrero du Mexique. N'aimez pas le parfum brûlant ou le cormoran exotique. Mais des fleurs et quelques baisers tendrement posés sur ses lèvres. Mets des notes en jolis bouquets et puis chante-les dans ton cœur. Ami, tu veux devenir poète? N'essaie surtout pas d'être riche. Tu feras de petits bijoux que l'on te paiera 25 sous. L'éditeur va te proposer de te prostituer sans vergogne. L'interprète va te discuter et va suggérer que tu rognes. Tu riras de ce qu'on dira et tu garderas dans ta tête ce refrain toujours inconnu que tu siffleras dans la rue. Merci beaucoup. Comme je ne vous voyais pas, je ne sais pas si vous étiez nombreux ou pas, je ne le pense pas, mais vous avez réagi comme si la salle était pleine. Et comme je l'ai dit il y a 3 ans ici, quand j'ai joué au Blaise Cendrars, ce soir, le public avait du talent. Et ça, c'est une phrase de Louis Jouvet. Alors, à l'époque, mon recueil né de tambours inconnus, venait de sortir. Mais comme je suis incapable de faire ma promotion, eh ben je n'en avais apporté aucun exemplaire. Aujourd'hui, je sais que j'en ai déjà vendu 2 ou 3, mais ce recueil de 33 poèmes, illustré par 3 superbes dessins à l'encre de Chine de Marielle, vous pouvez le trouver pour 8 € pour ceux qui le souhaitent. Ce n'est pas une obligation. Simplement, je le fais avec 3 ans de retard. Voilà. Merci beaucoup.